अहनबदा मरोइबा पाउ मणिपुर थुगाइबा पाम्बसिंगी मखुता लान पामदे हाइदुना सरेंडर तौबुदि ngamloi हाइना चीफ मिनिस्टर एन बिरेना फोंदोख्रे टिकेट तानब लाइते तानगे खंदे पार्टी के अहल सिंह अदुम मिखल थेंगनेजसनु हाइना राज्य सभा के मेंबर निंगथौ लैसेंबा सना जाउबना हाइख्रे स्टेट की इशू कया अमत ओइना पुन्ना थेंगननबा स्टेट लेवल कोऑर्डिनेटिंग बॉडी अमा सेमनबा थबक पाइखटलगनी हाइना तरागी चैसुगी चेयरपर्सन खाइदेम मनीना लौथोख्रे अमदी मोटबुंगदा �KRAU की केदर सिंहना यू थई हाइदुना तमथीना फुबदा कुकी अनि सिरे अमथीना सोकले मियामना �KRAU की फाइनेंस सेक्रेटरी की दुकान मई थादुना मांग तखनख्रे मैम खुरुमजरी नॉर्थ ईस्ट विंडो की नुमिदांगी मणिपुरी पाउ मिटेंग ताबिरिबसिंगबु सुरबला माइरेंबमना तराम नोकचरी हौजिक मियामदा पाउ मुचा खाइना पिजरी मणिपुर लाइरिबा सेक्यूरिटी फोर्स सिंग सिजनरगा लान असि नुमित मरी मंगानीदा लोइसिनबा ngami मणिपुर थुगाइबा पाम्बसिंगी मखुता लान पामदे हाइदुना सरेंडर तौबुदि आइहाक ngamloi हाइना मणिपुर की चीफ मिनिस्टर नोंगथोंबम बिरेना फोंदोख्रे वाफाम असि ngarang प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ना वर्चुअल की खुथांगदा लुपा करोड़ 3,350 की चौखट थौरांग प्रोजेक्ट संगाबा अमदी उरेक उयुम तमख्रबा मतुंग ngasi लुपा करोड़ 9,50,000 चंगना इम्फाल ईस्ट की लमलाइदा नेचुरल ग्रास फुटबॉल फील्ड अमा सेमगतनबा चीफ मिनिस्टर एन बिरेना उरेप उयुंग तमखिबादुगा मरी लेनना फोंदोखिबनी डिपार्टमेंट ऑफ यूथ अफेयर्स एंड स्पोर्ट्स सिंधुना ngasi पांगथोखिबा थौरम मदुदा यूथ अफेयर्स एंड स्पोर्ट्स के मिनिस्टर गोविंदास कोंथौजम पावर मिनिस्टर थोंगाम बिस्वाजित महूत मिनिस्टर 𝐌𝐾𝐬 वाटर रिसोर्सेस मिनिस्टर अवांगबु न्यूमाई हेल्थ मिनिस्टर डॉक्टर सपम रंजन PHED मिनिस्टर एल सुसिंद्रो एजुकेशन मिनिस्टर थौनाउजम बसंत कुमार सोशल वेलफेयर मिनिस्टर हाइखाम डिंगो ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर कासिम बासुम राज्य सभा की MP महाराज लैसेम सना जाउबा लमलाई AC के MLA खोंगबान ताबम इबोमचा यास की डायरेक्टर टी फुलेन मिटेना चिंगबा मसक नाइबा मियोय क्यासु सरुक याखी थरमदुगा मरी लेनना CM बिरेना हाई लमदम मसिदा थोकलिबा इरांग असिदा हौजिक्ति मणिपुर कनबा पांबना कनानो अमदी मणिपुर थुगाइबा पांबना कनानो हाइबसी मियामना नोंगमगी खंगरकले हाइकी लोदना इम्फाल उख्रुल लंबीदा चथोक ससिन तौरिबा सिंगदा डोनेशन के मिंगदा अयत अपन पिबिगनु लंबीदगी पैसा खाइरगा लान सोकनगदब नते लेमिनरिबा फुरुप कंगलुप सिंगना येकनबना कनानो अमदी मरुपना कनानो हाइबा खंगदोकलसी हाइनसु अपील तौखी येकबसु याई तानबसु याई मधुगी मैतैना सेलुन ट्राइब सनगनी हाइबदुगिदा यारोय मधु कोई यानिंगी हाइदना solidarity rally अमखक चक्कने हाइदना all tribal student union manipur achum हाइबसिना हाइरक मतमदा अखोइना थिंग मंगम्रा मणिपुर की प्रजा मयामना सिदा डिमांड की रैली चलिबो खोलिबो मयामसे डेमोक्रेसी ने इसम समना खल्लुबने खोदि रैली चतबने है रैली दुदा रैली मदा मागी यानिंग बना थोड़ा यानिंग दबदो खोंगो पुलोइने गायो ngasisu yai ngasisu sanari roina manung duda aduk thina अखोइदा वंसलगा सरकार दा वंसलगा दुगा तमना मैथै जाति दा वंसलगा अटैक तौरकनी सिदे कोइ कनासु खल्लुदे रैली द पुंग 8:40 दा हौबन मोरे सोरसानपुर दा सब साना पुंग 10 गा बखाइ ताबा मतमदा फॉरेस्ट ऑफिस मै थाबा होरपन ड्राइवर फुबा होरपने युम अटैक तौबा होरपन अतै दगा ताबे चिनाव सिंग लमदे अंत तौदे अतई नगागी चलिना हो इंडिजिनस पीपल सिंग ताब तमिलनाडु तौदे उखुल तौदे सेनापति तौदे अमजोंग तौदे काम तौदे सिगी पोसे कोई खंगदब यारो लान कमाई लोइगनी अखोइने अटैक तौरुबसु नते मोइने अटैक तौरपने खुदि ngathokpani हुजि फावद भारत सरकार की मणिपुर सरकार की लान ngathoi मरमदे अखोइ मणिपुर की प्रजा कंदब यादबगे भारत की प्रजा कंदब यादबगे तौरैबु लानसे कनाना नोसे अखोइ खंमिन बताय करीगी तौरई नो सुस कमिन बताय मणिपुर के पुन सत्तम कायबा यारोय हाजि कनाना हाय मणिपुरी सिंह हाय इंडिजिनस पीपल सिंह हाय थुगाइना की होनर पुन कनानो मदो कोई खमिन बताय थुगाइना बो होनर जिंदु की मखुत कोई लान पाम देना कोई सरेंडर तौगद्रा आईदी तौरोय भाई सरेंडर तौ लाइबा कायबा यारोय कोई अदुगा मैहौरोंदगी लेमिनरैबा कोई चिन्नाव मयाम कोई पुन्न लेमिनदबसु यारोय मोय मयामु कंदबसु यारोय हौगलक्प मतमदुदा अखोइदि करिसु सेम साहौदे
rally ma salaga admaina khoi de attack torokani ase mangmeba लाकदरिबा लोक सभा की मिखलदा मियामना बीजेपी की टिकट फंगलबा याई हाइना पानबा मिंगसिंगी मनुंगदा अमा ओइरिबा राज्य सभा की मेंबर निंगथौ लैसेंबा सना जावदा पीरबा याई हाइना पानरिंगै चेरक्ता लैसेंबा सना जावबा मसाना टिकट तानरुबा लैते तौगे हाइना सुखंदे लोइनना हौजिक मक्सु एमपी ओइना लैरी मिखल असिदा महाकी ओइबा करिसु लैते हाइना पाउमिसिंगदा फोंदोखरे वाफम असि गसी सेंटर फॉर मैतै पंगल कल्चरल स्टडीज मणिपुर न सिंदुना एमपी निंगथौ लैसेंबा सना जावबना सना कोनुंगदा निंगोल मचा लैरिंगै हाइना मिंगथोनबा इसैगी ऑडियो एल्बम अमा फोंखिबगी थोरंगा मरी लैनना पाउमिसिंगना हंगबा वहंगी पाखुमदा फोंदोखिबनी महांगना हाई मयामना पंगांगांगनरबसु हौजिक ओइरिबा मणिपुर की फिबम असिदा येंगदुरबदी लाकदोरिबा मिखल असे अदुकी मतिक लुबा मिखल अमा ओइगनी मरम अदुना पार्टी की हानगी लैरिबा अहल सिंगना अदुमक मिखल असे थेंगनजसनु हाइना फोंदोखि अदु तसेंगा आइबु हाइजो हारगदिको आई आम थामो सेंगा आई थोदोंना मसिगी आई खोदरुबा लैदि के तादाबा काइदु मदु लैते अदुगा औगेरसु खन्ने मरमदि आई से औगेरुम आई अगरा फरोरा आई सबागी एपी मोना लेजेरिको अदुना आई बोदो थोदो बिसे लैते मयामनो बुदि पंगांगांने अदुगा कोगी आई वाखलददी हुजि इलेक्शन से याम लुगनी जुलाइबा मणिपुर फिल्म सिदा कोगी पार्टी की हाल बीजेपी कोइना प्रथम सांग वाजर को मैं अदगी हादगी जो जी एमएस होय सुलेबिदी बा पार्लियामेंट जलैरी अदगी पार्टी के ते से नाम दैता अदुमा मखोय तो तौसुन दबो अदुगा कोगी दे ऐसे पार्टी की काय का तामोना नि पिरक कमी दो अमरोबदा ngasi pangthokiba thauramadu maitai pangal igi khongul liva foundation ki president bm yaima saha music composer amadi director 𝐂𝐀𝐍𝐻 maitai pangal council manipur ki president haji arafat amasung manipur maitai pangal welfare organization ki president boboy 𝐂𝐀𝐍𝐻 na saru yaki isai asi dr rahaizuddin sheikh samuna iduna mohit rahim amadi 𝐂𝐀𝐍𝐻 na music direction pibani isai asida maitai amadi maitai pangal ani ki marakta lainariba igi mari amadi फम कयादा सरुक यादुना ngमखै ngaknaba hotnakibaga loinana thawai thakraba kaya adubu saithaदुना sakli isai fongbagi thoram aduga mari leinana ningthau leisemba sana jawbuna fongdokibada ningthau khagembagi matamdagi khundaraklaba maitai pangal singna yamna wahan thok leina puthokpa isai ni maitai pangal singna ningthau khagembagi matamda landa thauna fana mating pangbagum tha tara helaklaba irang asidasu achouba mating pangduna leiri asumna maitai pangal singna awa nungai kayada maitai singi mateng pangduna lakli khangdaba kanana pangangang labasu matam amagi history da hauzik thoklebe irang asida maitai pangal na achoba thodang lowki haiba khanglakani maitai ningol gi mata oiriba maitai pangal amadi maitai kaidaunungda kaina ba yaroi maramaduna haurakliba naharol singnasu social media da amana amabu hunnabagi thabak thadoktuna nungsi sanana hingminasi haina ningthau leisemana makha takhi Center for Maitei Pangal Cultural Studies Manipur Nasilaga official launching hai tare audio music audio album ma koi maminga ningol basa leiringai haba suma koi sei asi launch to bege dugba thorni aduna ngasigi launch story ba koi maroda ndamasida koi ningthau hagem bage matamdagi khunda rakhiba koi Maitei Pangal haiga khangnaba Manipur Muslim singna yamna kigi wahanduk leina kigi puthokpa sei am khangni yam sudu sei sigi magi title sigi bada khangdigani ningol masa leine haibani singna ai samati sigi title se ujaba matamda punungda thuklauba adu yam emotional oba dumba feeling am sudinga dai lamdam asida thokliba thodok watok sing amadi matam gi isu kaya amato oina yanaraba common minimum program amagi makhada loisinduna miyam gi thabak tawnaba state level coordinating body ama semnaba taragi chaisu gi maikai digi thabak paikhatlagani haina loop asigi chairperson 𝐂𝐀𝐍𝐻 manina fongdokre ngasi imphal east district ki khurai ahonggaida leiba loop asigi office ta pangthokiba paugi mifam amada wafam asi fongdokladuna senior
Advocate 𝐂𝐀𝐍 hai lamdam asida civil society organization CSO kaya lairi makoigi oiba tongan ba pandam laijarabasu leibaki oiba issue singdadi amatta oina yanaba amagi makhada punna thabak tongminasi haiduna taragi chaisuna hongdoktuna lakhi madugi matung inna thasigi mapanda Imphal West District ki yumnam huidrom da leiba huyen lalong thangta association ki sanglenda Manipur da lairiba tongan ba CSO singi mihut sing yauna apunba mifam ama pangthokuna khanaraba matung state level coordinating body ama semba haina yanakre amaromda taragi chaisuna hana hiram kayada advisory board oina leiramba adu handaki asidadi state level coordinating body ama semnaba mathau taba thabak paikhatlagani haiki ꯑꯗꯨꯒꯤꯅ ꯊꯥ 11 ꯆꯪꯉꯛꯑꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ 9ꯅꯤ ꯍꯦꯟꯖꯜꯂꯛꯑꯕ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯇꯪ ꯇꯥꯗꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯕ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟꯒꯤ ꯂꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯇꯣꯈꯥꯏꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯃꯅ ꯕꯟ ꯇꯧꯅꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯃꯅ ꯃꯩꯔꯥꯒꯤ ꯔꯦꯂꯤ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯃꯅ ꯃꯣꯝꯕꯇꯤꯒꯤ ꯇꯧꯅꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯃꯅ ꯍ꯭ꯌꯨꯃꯦꯟ ꯆꯦꯟ ꯁꯦꯝꯒꯅꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯃꯅ ꯕ꯭ꯂꯣꯀꯦꯠ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯃꯅ ꯀꯥꯎꯟꯇꯔ ꯕ꯭ꯂꯣꯀꯦꯠ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯆꯠꯂꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯇꯤ ꯑꯐꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯏꯟ ꯗ ꯂꯥꯔꯖꯔ ꯏꯟꯇꯔꯦꯁ ꯑꯣꯐ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯇꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯈꯟꯕ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯪꯁꯊꯥꯟ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯆꯥꯔꯥ ꯍꯦꯟꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯅ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯅ ꯗꯦꯜꯂꯤꯗ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟꯒꯤ ꯐꯪꯁꯟꯗꯨ ꯇꯧꯖꯧ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯄꯥꯂꯟ ꯇꯧꯕꯗꯨ ꯇꯧꯖꯧ ꯑꯦꯋꯦꯔꯅꯦꯁ ꯄꯤꯕꯗꯨ ꯇꯧꯖꯧ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯇꯧꯖꯧ ꯕꯠ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯃꯤꯟꯅꯁꯦꯕ Lengaka suspension of operation su chatnariba kuki militant group ki Revolutionary Army United KRAU oigani thazaba khulai paiba singna phubada kuki miyoi ani sire aduga amana sathina sokpadagi laikan nakhre hairi paugi likhul amagi matung ina thongdok adu ngarang numidang pung 6 lom taba matamda Supermaina police station na konba modbung bazar da thokibani hairi thongdok adu da laikhitraba miyoi ani adu Supermaina dagi Jandunglang amadi Kholep khundagi Jangminland kawi asiba hakchang anima modbung da laiba letpau hospital da thamli hairi atopa asokpa miyoi aduna palminthang chahi 38 apokpagi ming denkhai kawi Tingbangjang village dagini mahak ka hena sokpadagi Dimapur da laiba hospital amada layengnaba pukre miyoi ani sikiba amadi amana thina sokiba adu KRAU gi kedar singna mayai kaba chinja yu thaklubagi dama ka hena fubadagi thokibani hairi thaudo adugi tungda maikai kya dagi lakpa miyamna tamthiba mihat adu yaningdaba fongdoktuna akanba irang haurakhi police amasung central force singna irang adu laksinaba kanna honaki adu moinama modbung bazar da laiba KRAU gi finance secretary ni haiba miyoi amagi dukan miyamna mai thaduna mangta khankhre hairi loinana militant group asigi atai kedar kharagi yum singdasu amangata thokhankhre hairi Indian National Congress ki Vice President Amadi Ukhrul Assembly Constituency ki Hanagi MLA Alfred Khan ngam atharna BJP lenga pu miyamda lana uhanna ba hotnari haina Bharatiya Janata Party BJP gi spokesperson Johnson Ilangbam na fongdokre ngasi nitaipat chuthekta leiba thambal sanglen da pangthokiba paugi mifam amada wapam asi fongdokladuna Johnson na hai Manipur gi luraba tanja asida politics tawduna miyamda aranba wafam kaya fongdokliba si tawbiganu state asida BJP lenga lakpadegi chap manaba meeting amagi makada ching amadi tam ani gi khenaba thamdana tawba thabak kaya tawduna lakle Manipur da BJP lengak lakpasi chahi 3 mapung fajan lakle adubu ching amadi tamda thadariba chakhot thorangi senfam sing asigi maramda ningthina khangdaba mawong manba thawong amana miyamda lana sandokna ba hotnariba si tawbiganu tampaki mafam khaktada maru oina yenge haiba wafam kya lana sandokli center dagi thadarakpa senfam sing chada nipu manga di ching amadi tampaki mafam singda manaba chang amada thadaduna chatliba lengak asigi chakhot thorang aktane lengak asina ching amadi tamgi marakta hena naksinaba mari leinaba go to hell gi thabak thorong kaya pangthokna lakli loinana hauzik thokliba irang asida Manipur gi miyamna pamba kholau kaya chama laukhatuna handak pangthokiba legislative assembly gi mifamda laukiba warep sing aduna takle Manipur Manipur gi miyamna chahi kya gi mamang dagi tanduna lakpa warep sing adu mapung fana tanja asida lawrakliba haibasi miyam gi apamba du lengak asina thabakta onthoknaba hotnabani haibasi ex MLA Alfred Khan ngam atharna khangdabagum tawi haina su fongdoki
Manipur ki asu koi lurba patam sida koi toman circle ki election to koi yani hai ki tanam kama lei mera rajniti ki koi ba koi political mudslinging amaga lamna basi ai koi tawun se ai dana koi adu ki principle amagi makhada masi koi party ki thabak thoram sing masi ai koi oi ba yamna keno tawraga koi dum leijeba du kumba koi BJP na koi dum leigni ba tam khara hai ba tare te ne matam khara sida sida koi gi tonga political party sing gi koi tonga koi da mayam ama hai bir pa le du bu maroi na koi hojiki koi gi hojile ba film asiga loina na tonga ba koi gi koi da sarkar sida maral sida ngang ko to mayam do lejera ka su mo pu na ngarang asi koi Indian National Congress ki ha khulli ex MLA bu biramba hojina Congress ki Vice President oiba Alfred Arthur Koba koi new esina ngarang thamgiba koi miyam da lan honna ba miyam da lan lamjing da ko na giba madu ai koi party ki mai kai degi ta na madu kitang sengdo hodra ga di lan chakkidra hai begi adu gi matang du da ngasi phongsi kaujebani Maitei Thapalonda Tha Khudingi oina puthokpa lining theu Sanamahi Mapaugi Lamta Thagi Mapau Phongkhre Sanamahi Mapau asi Manipur miyamna pamba hengalakpana lepa leitana puthokpiu haina ngasi Mapau sinabagi thoramda Manipur Hawker Association gi Secretary Laikram Surjitna phongdokhre ahing nungthil nongju nungsa marakta pauchi puriba hawker singna yumthong khudingda Mapau asi yahonba ngambani haina thagatpa phongdokladuna LSTB busu Surjitna pukning thagatke ngasigi Lamta Thagi Mapau Bagi Thoramda LSTB gi Vice President Vidyapati Senjam amadi Member Secretary Maisnam Sivadata Luang loinana Mapau asibu Manipur gi 𝐶𝐻𝐸 yumthong khudingda yaholiba Manipur Hawker Association gi thomi singsu saruk yakhi Pangtok kadagi haibana simbasi ki mapau pibiri bai masi koi koina chachai hawker mayam gi report lojaba matamda public ki matik demand leba public ki matik kana pi habismati koi soi habismati khanjare ado sanamai temur purna asi pangtok pibiri bai thongsi amari di handa kisika mapung pare lemori ba thasi suje dina pangtok pinaba asi hawker association gi mai gi singari lene na hawker association gi member kudi maksu association gi mai gi ada pondok ceri malam di hawker association ki member sing yaudana masih mapung phanba ngambanate Matam amada hekta political crisis lakpa matamda madubu thengnaba ngamba luchingba khanba mathau tai haina political activist Mahesor Thongnaujamna haikre wafam ase Mahesor Thongnaujamna leptana changsilakpa mahaki punsin begi khongchata top khongnang khon pungdongbam dongren amadi faknungda pangthokiba masing yamlaba miyamna mahakpo okpagi tharamda phongdokibani mahakna hai Pakistan ga lonaba border da India gi army mayam khulai matik chana pairaga nungtigi lairibasi lan sokna de adubu khulai matik chana pairaga khulai sizinaba haiba lanmi mayam nungtigi lai Pakistan kapsilako matamda khudakta thengnaga doribani adum haina aikogi political leader pumnamak loina haiba khangba likhun khangba mathau tai maramdi matam amada hekta political war lakpa matamda thengnaba ngamba mathau tai haiki mahakna hai aikoina maital bora kharada pangthaba sel kharada pangthaba tawroidabani maital bora pirakliba miduna fazana likhul khangba ima laiba ki fight tawba ngamgadaba oirabadi kari su kaide adubu sel khara pirena likhul kari su khangdaba miduna maital bora pirakpada pangthakiba taragadi pangthariba singdu laibak thugaibada yaurabani haina Mahesor Thongnaujamna makha taki India aga Pakistan ga nona ga leriba border akoi gi LOC line of control si da wang chaurba army mayam ma AK47 paraga leriba se nungti gi lan sokna branem dai birone sokna de ko adubu anytime Pakistan lan tar ko matam dak long thengna raga thengna doi natra thengna doi ni ko dumaina koi so koi political leaders mayam loin ahiba thamba mathau taiwa kari gi no anytime political war la ko matam dak long thengna na ba ma kedo yawi mama wai su pukchel chauri ra natraga kedom tang haije waro wiro hai grabni na kedo yawi ma gi dangta chen bi rani kedo bagi no akoi maira da maitan bora am thadarami dei biune maitan bora am thadaram madunam lam gandori ba potu gi reason maram do dun ohen ba kai maram sabra ne dabiro ne mama waina maitan bora thadari ba nupa duna constitution khangba ek khangba lo khang phazana fight to bangam gadaba ekoi ijati gi dam ifuru gi dam ta Manipur gi dam ta fight to bangam gadaba oitara gadi maitan bora do loction biro aduga magi dam ta wak to biyo ba aduga pirei ba miduna laik so haitaba kaim su khangdaba oiragadi hayeng fight to bangam oidaba oiragadi sen khara paena mama hoi thamai ba lakpada mama hoina thamai gragadi mama hoi leibak thugai ba yawi ko sengna harbada
Assam Rifles BSF Manipur Police amadi Rapid Action Force ke apunba team amana ngarang moregi namkhai beng da thiba humba ki thabak chathabada mapu yaudaba wall is yours �WIY tablet listing kun yauba carton box ama fangbang amkhre haidi ba �WIY tablet sing asi malem gi kaitel da choranga lupa crore amarong gi senfam oigani haidi ba tablet sing adu tungda more police station da phuchinakre haina PROIGAR South tagi thadorakpa chirolamana khangalakle Haukiba numita security force singna Manipur gi mafam kya da thiba humba gi thabak chathabada tongan ba mafam anidagi yamlaba khuchu khulai kya fagat pangam khre security force singna ngarang Kangpokpi district ta thiba humba gi thabak chathabada US ta saba 5.56 mm gi M16 assault rifle ama 5.56 mm 16 assault rifle magazine ama 12 in single bore barrel gun ama number 36 HE hand grenade detonator yauba ama single bore live cartridge 33 fire single bore cartridge case manga 5.56 mm live rounds tarup combat pouch ama sling bag ama loinana ammunition waist belt amaga fagat pangam khre numit asimak tada atopa thiba humba gi thabak amada Churachandpur degi 11 SBBL gun ama magazine yaungna 9 mm pistol ama improvised heavy mortar pumpy gun ahum improvised heavy mortar pumpy bomb mari loinana 7.62 mm ammunition sniper gi maru tara tet fakat pangam ki nakalamorom da national highway number 2 amadi 37 da nongmada changdaba yadraba chana thaknaba yauba tata truck chamaga yankhai manga amadi chani ga kuntra tarok imphal tamna security gi checksin tharanga loina puselakre chingnaba mafam singda chathok chasin tawbada apan ba thoktana ba puna checkpoint chamaga kuntra ni pan thamkibaga loinana chingnaba miyoi chahum gi mathakta checking sing chu chathaki haina Manipur police control room degi thadorak pachiro lamana khanghalakle Disable nongthongbam ingocha hatpada chenaba miyoi sing Manipur lengakna logi mateng lauduna mihatpa ngapigani pifam thokpa cherak pi drabadi akan bakhongjang jangsilagani haina Disable Development Society Manipur DDAM gi advisor Kiran Yendrem bamna phongdokre ngasi association asina senduna Manipur Press Club ta pangthokiba paugi mifam amada wafam asi phongdokladuna Kiran na hai laibak thiba thodokta laikidraba disabled person ingocha gi yumda changsinduna sana yunaiba tanna tana miyoy asibu makoi gi thabak inkhangda sizinabagi thabak chatharakpa si yaningdei thodok asida chenariba miyoy sing logi matung ina phangpham thokpa rak ladiba lenga asina pigedabani loinana hauzik mihat asida chenariba miyoy sing police custody da ladiba singi makha taba kari action lokhatkani haibadu miyamda mayek sengna khangalu haina su phongdokhi March ki tarikh 3 ki thoiba thodu siam mai ko thodu ni ngosa sei yanki manga sano embani ko ma ki wale ele kaida mongon chmaina miyoy krana tasena ma ki mi changchilaga ato ko thambiramba aduga kari maram gi no haina kupna ko gi association sigi rotaman tamam ko state platform gi mayam yawna tijalu matamda tasena mi hatla chenariba ani haibadi robot amadi asagi koi khari haiba position sikanda ani si amadi robot si ahum amara rajen ko bomon ko mokoi ahum si sta ani ni phare na paper da habi ahum phare na ko kursi yaw ama sigi singida mokoina tasena haibadi amadi police ki halbildar oi hai robot si koina pamjabadi judicial inquiry recommendation inquiry kamle inquiry ma tawrubasu aikoina madugi porki chap chaw wang thok buji aikoina kari maram gida mukta ko state commission for persons with disabilities na chu moto casing lokatna on sports la inquiry to udam se ma chipuda to yuna thamjage Mifam aduga mari leinana DDAM gi advisor sapam jasowantana phongdorakpada tha asigi tarukta langthaba lep mayai laikai de leiba nongthobam ingocha apokpa en manibu tamthina furaba matung hospital da pukhatlaba matung laikanaba ngamdana laikidaba asimak thamoi sokna nungaite thodok asida Manipur police ki miyoi ama chenara bahaibasi ngaktaba ngamde police haibasi mitem miyambo ngakpi senbinaba amadi aswai angam kaya ngakthoknaba thamliba makhoina asigumba thabak torak bahaibasi yamna laibak thibani police singna mitem miyamga matau karamna loina gani ason ana sing karamna ngakpi senbigani haiduna train tawrabani haiduna pukningda khanjaribani loinana atop miyoi singna chatharamba oirabasu makoina ngakpi senbigedaba makoina thodok asida yauramba haibasi thamoi sokna nungaite amadi disabled singbu hanthana yengbagi thawong amani haiki Manipur police ki miyoi ba ka
ꯆꯦꯟꯅꯔꯝꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯌꯥꯝ ꯉꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯐꯥꯎꯖꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯦ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯅꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯅꯕ ꯁꯦꯟꯕꯤꯅꯅꯕ ꯋꯦꯜ ꯇ꯭ꯔꯦꯟ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯦꯅꯤꯡ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯕ ꯃꯤꯆꯝ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯒꯗꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯣꯟ ꯑꯅꯥꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯋꯦꯜ ꯇ꯭ꯔꯦꯟ ꯇꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯐꯥꯎꯖꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯒꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛ ꯁꯦꯟꯕꯤꯗꯅ ꯇꯧꯕꯤꯒꯗꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯌꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯐꯤꯖꯤꯀꯦꯜꯂꯤ ꯍꯦꯟꯗꯤꯀꯦꯞ ꯄꯥꯔꯁꯟꯁꯤ ꯍꯥꯠꯄꯗ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯇ꯭ꯔꯦꯅꯤꯡ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯟꯐꯤꯌꯔ ꯃꯤꯟ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯄꯥꯁ ꯑꯥꯎꯠ ꯇꯧꯔꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯋꯦꯜ ꯇ꯭ꯔꯦꯟ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯊꯅꯗꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯁꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯑꯣꯊꯣꯔꯤꯇꯤꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯆꯪꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯐꯥꯎꯏ ꯌꯦꯜꯍꯧꯉꯩꯗꯒꯤ ꯆꯠꯅꯔꯛꯂꯕ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯥꯠꯀꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯃꯨꯊꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯣꯏꯁꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯍꯩꯖꯤꯡꯄꯣꯠꯇ ꯆꯥꯎꯅ ꯐꯤꯖꯪ ꯈꯟꯕ ꯀꯦꯛ ꯀꯛꯄ ꯈꯨꯗꯣꯞꯄꯤꯅꯕ ꯂꯥꯟꯅ ꯊꯧꯔꯝꯒꯤ ꯁꯣꯅꯄꯨꯡꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯦꯟ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯊꯤꯡꯅꯕ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ 15 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕꯁꯤꯡ ꯎꯅꯕ ꯍꯧꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯋꯥꯃꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯊꯦꯝ ꯅꯥꯎꯈꯝꯕ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄ꯭ꯔꯦꯁ ꯀ꯭ꯂꯕꯇ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯄꯥꯎꯒꯤ ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯅꯥꯎꯈꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯍꯧꯁꯥꯗꯒꯤ ꯂꯩꯖꯔꯛꯂꯕ ꯆꯠꯅꯕꯤꯕꯨ ꯅꯥꯊꯩꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯥꯎꯅ ꯐꯤꯖꯪ ꯈꯟꯕ ꯂꯥꯟꯅ ꯊꯧꯔꯝꯒꯤ ꯁꯣꯅꯄꯨꯡꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯦꯟ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯁꯨ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯖꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯗꯤ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯃ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯗ ꯄꯥꯛ ꯁꯟꯅ ꯐꯤꯖꯪ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯗ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅ ꯌꯦꯜꯍꯧ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯨꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯁꯨꯔꯒ ꯆꯥꯖꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯌꯦꯜꯍꯧ ꯐꯨꯔꯨꯞꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯍꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯠꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯨꯍꯣꯡ ꯈꯣꯡꯗꯣꯡꯕꯗ ꯆꯠꯅꯔꯝꯗꯕ ꯀꯦꯛ ꯀꯛꯅꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯤꯃ ꯊꯤꯡꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯐꯤꯖꯪ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯥꯝꯇꯣꯞꯀꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯣꯅꯄꯨꯡꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯝꯖꯥꯎ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯌꯥꯎꯅ ꯁꯟꯅ ꯈꯜꯂꯛꯄ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯦ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯖꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗꯕ ꯏꯆꯥ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯁꯜꯂꯛ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯊꯦꯡꯊꯔꯛ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯊꯦꯡꯊꯔꯛꯄꯁꯨ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯍꯟꯊꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕꯁꯦ ꯁꯦꯟ ꯊꯨꯝꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯃꯁꯨ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯍꯦꯟꯒꯠ ꯍꯟꯊꯔꯛꯄꯒꯤ ꯆꯥꯡꯁꯤ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯇꯩ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯦꯟ ꯊꯨꯝ ꯐꯤꯕꯝ ꯐꯠꯆꯔꯛꯇꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯥꯝꯃꯗ 50ꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯆꯥꯝꯃꯗ 50 ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯒꯤ ꯁꯦꯟꯃꯤꯠꯂꯣꯟ ꯐꯠꯇꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏ ꯂꯧꯃꯤ ꯁꯤꯟꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕꯅ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯗ ꯆꯥꯝꯃꯗ 10ꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯣꯏ ꯈꯔ ꯁꯤꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯆꯠꯊꯔꯛꯄ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯁꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯤꯇꯩ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯅ ꯃꯁꯤ ꯊꯤꯡꯍꯧꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯇꯩꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯍꯟꯊꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯦꯖꯣꯔꯤꯇꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯤꯇꯩꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯆꯍꯤ 10ꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯆꯍꯤ 2020ꯒ 4 ꯌꯧꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯚꯥꯔꯠꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯆꯍꯤ 10 ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯃꯤꯇꯩꯅ ꯍꯦꯟꯒꯠꯀꯗꯕ ꯆꯥꯡꯗ ꯍꯟꯊꯔꯛꯑꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯁꯤꯡꯅ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯑꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯇꯤ ꯄꯟꯗꯤ ꯄꯟꯖꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯂꯤꯒꯦꯜ ꯏꯃꯤꯒ꯭ꯔꯦꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯄꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ 37 ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ 7 ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯍꯤ 10ꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯍꯤ 90ꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯏꯅꯣꯔꯤꯇꯤ ꯑꯣꯏꯕꯁꯦ ꯃꯤꯇꯩꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯦꯡꯅꯧꯄꯜ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯟꯕ ꯕꯣꯔꯗꯔ ꯇꯥꯎꯟ ꯃꯣꯔꯦꯗ ꯃꯊꯧ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯐꯣꯔꯁꯁꯤꯡꯗ ꯀꯨꯀꯤ ꯐꯨꯔꯨꯞꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯁꯥ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯣꯔꯃꯦꯜ ꯗ꯭ꯌꯨꯇꯤꯗ ꯑꯌꯦꯠ ꯑꯄꯟ ꯄꯤꯕꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯃ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯚꯥꯏꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯂꯣ ꯂꯩꯇꯕ ꯏꯂꯤꯒꯦꯜ ꯏꯃꯤꯒ꯭ꯔꯦꯟꯠ ꯆꯤꯟ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯅ ꯈꯨꯂꯤꯡꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯒꯠꯅꯕ ꯆꯤꯟ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯣꯔꯦꯗ ꯃꯊꯧ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯐꯣꯔꯁꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯣꯔꯦꯜ ꯍꯟꯊꯍꯟꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯣꯔꯗꯔ ꯇꯥꯎꯟ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯐꯣꯔꯁꯁꯤꯡ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯕ ꯆꯠꯊꯔꯛꯄ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯦꯗꯔꯦꯁꯟ of Civil Society Organization Fox Manipurna Lawi haina chirol amada lupasina thadorpo chirol amada fongdorakli mathau tawduna law and order ngak liba state force singi pukning hanthadana ba state laingakna moreda laidi ba state force singda ahenba power pigadabani hairakli
Students Union of Kanglaipak Suki Wangkhaida Laiba Head Office ta Suk Imphal West District Committee Session 2024-25 ki nauna thaupugadaba thomi sing khankhre thoram aduda Suk Head Office ki General Secretary T.S. Tarun Kuman, Organization Secretary Oinam Ranjit Singh, HRD Secretary Gyanagar Namairakpam amadi Assistant Organization Secretary Oinam Prithibiraj Napuna Fombak ta famduna pangthoki nauna khankraba Imphal West District Committee ki thaupugadaba sing adudi President Oina Thaudam Avinash Singh, General Secretary Oina Huidem Manikomba Singh amadi Finance Secretary Laukrakpam Dingu Maitaini. Nambol Kendragi Manung Chanba Kha Sanjinba Maka Laikai de Laiba Ngangom Sanjamani Apokpa Ngangom Ibotongi Mamang Sangoi Amadi Maka Sangoi Haukiba March 3 ki numidang pung taradom tabada electric short circuit gi haurakpa maina activa ama bite ani yen boiler kilo amaga makai taba chanirom amadi atai polam kya maina chakiduna amanga ta thokiba amasung yumgi saruk kharasu maina chakibagi paucheda yaurakpada thengnabadagi like minded group LMG Manipur gi thongwi singna ngasi khudaki oina lupa lising taragi mateng pangkhre ngasi gi tengbang khongchet adu LMG Manipur gi President Kunjeswar Sharma amadi Advisory Board Member Premjit Laishram anina lutingkhi loinana Secretary Ozit Chorokhaibam Publicity Secretary Rakesh Naurem amadi Kunjeswar Mangsatabam Surendra Ningomba Dr. Inauba Nomaithem Kameswar Thaudam Boinau Maibam PK Huirongbam nachingba member kyasu saruk yaki ngasi LMG Manipurna wakhal waraba matam asida khudaki oiba lupa lising taragi mateng pangba sida yumbu ngangom Chandramani gi maikai tigi thagat fongdoki Secretary Ozit Chorokhaibam na hai yum mai chakpagi thodok asi arat akham leitana thokliba sida miyamna hauzik phawba yum da fire extinguisher thambagi wakal khanbagi mami tadre maramasina maihau langpok tholakpada haurakpada kannanabagi upai leitabadagi khudong thiba mayok ngariba si koknaba yum da lupa lising ahumdagi manga fawba piba fire extinguisher amamam thambiyu haiki However, March tang tareki numidang pung taramu taba swaisida electric short circuit tagi ogini haina 99% thajaba maidagi hortuna awang sangoida boiler kg makai amuk taraba boiler chani aduga mamang sangoi amusung ani sida thamba gari macha activa ama aduga hogi motorbike ani cycle nungal adagi chawanga hogi property se 40 lakh muki meya mai cha khaib se ngasi narong gi thoganga yarupodigi hoi group sigi team member oiba surendra nimomana group ta thagala podigi hoi khudak ta mateng pangdaba yadi haiduna president ya bro lakchabani thamnani ofandi mayong pa ji tambangamde adu manipur da mayong pokse masi tambangamde haigasu tatna thoi ekoina gari macha amadi car amadi sana amadi ekoi sana bone adu fire extinguisher se upsing ohum kadam pigam se mase thambui sarbe se ekoi leigi maramana LMG na miyam da hajari maramdi mai yajaina pangal phair khutna kalu yabrate ising yabrate ising harasu tam chawba ekoi fire ge gadum ka pa bogu ngamji bari maramaduna fire extinguisher se yumthong kudingi ekoi sarkar order thok sarkar horam daba lanai ge oina fire extinguisher se lupa lising ohum kadani ekoi dukan da thamibido maramaduna mase thamnaji India Government ki Ministry of Information and Broadcasting ki Makhada Laiba Central Bureau of Communication Field Office Sandel Imphal Region Manipur na sinduna Systematic Voters Education and Electoral Participation SBHEEP ki matangda nomagi oiba Integrated Communication and Outreach Program ICOP amang ngasi Chandel District ki manung chana laiba Purum Pantha Village Community Hall da pangthokre Thoramduda Purum Pantha Village ki Chief 𝐍𝐞𝐰𝐬 Sankhel na Chief Guest Village asigi ex Chief T.S. Beso Lamkang na President Social Worker SS Thambal Lamkang na Guest of Honor oiki Purum Pantha Baptist Church ki Pastor S.K. Semina Taibang Mapuda Haizaraba matungda hongdokiba ngasigi thoramduda LNNK Chandel District Secretary Paul Thamsena Resource Person oina wangangki thoramadu pangthokpagi nungi oiba warol fongdok laduna Central Bureau of Communication ki Field Officer Chandel Matthew S.K. Bengamna haikibada SBHEEP gi matangda Integrated Communication and Outreach Program ama pangthoklibasi election campaign nate democracy chatpa leibak asida aikhogi hak adu mapung fana sizinaduna miyam gi thabak tawgadaba afaba miyoida bot thadaduna afaba chawkhatpa leibak ama ohelasi haibagini Purum Pantha gi khunja kayana saruk yakiba ICOP aduda resource person na haikiba wafam singda yumpham oiba quiz competition amasu pangthoktuna makok mathang taraba singda mana amadi certificate piduna ikai khumnaki loinana rally amasu chatki hairi Manipur
अयाबदी क्या था सादा में इलेक्शन से पार्टिसिपेट तौर ग्रुप मैम सुलेबने अदुम बचत अभी दो टोक्सी हजिक से इसा थोड़ा इलेक्शन से पार्टिसिपेट तौर से करी के नो है ना ऐसा कि कोई की राइट तो मांगन भी यादी कोई की राइट ना सरकार शेम तौर चाहिए मांगे अदुना सरकार तो कोई की लेबाक फलबा की नमकता कोई की फ्यूचर की नमकता आयन सेम स्कीम पीबा मैम से तौरकदौना अखोई याम सिंगना इलेक्शन सु थादसी हैबी प्रोग्राम ने बसे अदुना याम वेलकम तौजे अंगांग सिंगी साहित्य मालेम अटिया हाइदिबा लाइरेक असिगी मतंगदा नोंमगी ओइबा खना नैनबगी थौरम अमा ngasi 𝐶𝐁𝐰𝐬 याइमा मेमोरियल ट्रस्ट 𝐂𝐻 टिना सिंदुना मणिपुर प्रेस क्लब की लोकटाक हॉल पांथोख्रे थौरम अदुदा साहित्य एकेडमी एवार्डी राजकुमार बुबन सना मणिपुर यूनिवर्सिटी की मणिपुरी डिपार्टमेंट की हेड ऑफ डिपार्टमेंट प्रोफेसर लोइतोंगबम बिरजिता इम्फाल कॉलेज की हाने की प्रिंसिपल मोइरांगटेम प्रियोबर्ता मणिपुर यूनिवर्सिटी की मणिपुरी डिपार्टमेंट की एसोसिएट प्रोफेसर डॉक्टर वाहेंगबम कुमारी चनु अमसुंग डिपार्टमेंट असिम की एसोसिएट प्रोफेसर डॉक्टर चिरोम राजकेतनसु थौरम अदुदा सरुक याखी खन्ना नैनबगी थौरम अदुगा मरी लैनना अंगांगी साहित्यदा मलेम अटियागी अयीबी 𝐶𝐁𝐰𝐬 सुबदनीना फोंगदोखिबदा अंगांगी साहित्यदा मलेम अटिया असि पाउचेसिंगदा नोमाइजिंग खुदिंगी हापलबा मतुंग अचौबा नोबेल ओइना फोंखी लाइरिक असि हाना फोंख्रबा मतुंग लाइरिक असिगी मतंगदा खना नैनबनी मणिपुरददी लाइरिक असि फोंख्रबा मतुंग खना नैनदुना लाइरिक असिगी मनुंगदा याउरिबा अफा फत्तसिंग अदु खंगहनबा होटनबनी हाइनसु फोंगदोखी cover the pony with the novella and Bashi Mundaina. We never get to say, Manipur, like a home with the Shirley and like City Pava, Patamani, Magus, Kalileke, and Oho Kamani, Aduna, Navigasi, Hono Matunda, Nainavaki, and the assembly of the Sunene, she the Sunene, Makatana, one of the one lyrics in the Sun, Nainavaki Wakaluna said, Masina, and Family. इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी IRCS जिरीबाम डिस्ट्रिक्ट ब्रांच की वॉलंटियर सिंगना जिरीबाम डिस्ट्रिक्ट की ओइना रेड क्रॉस सोसाइटी जिरीबाम की ऑफिस अमा हांगनबा मतम कयागी ममांग की जिरीबाम की डिप्यूटी कमिश्नर याउना हाइजदुना लाकपदु ZEO थौदाम अमुरासी चनु MES ना बाबुपुरा दा लैबा JMB स्कूल दा मतम खरगी ओइना ऑफिस ओइना बा अयाबा पिरखरबा मफम असि ngasi सिट सेंगबगी थरम अमा पांगथोखरे थरम असिगी मतंग दा इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी जिरीबाम की प्रेसिडेंट हुइरेम राजेन कुमार सिंह ना हाइकिबदा ngasi asi Indian Red Cross Society IRCS जिरीबाम की ओइना यामना नुंगाइबा नुमित अमनी मरमदी IRCS जिरीबाम की ऑफिस अमा ZEO थौदाम अमुरासी चनुना बाबुपुरा दा लैबा JMB स्कूल दा मतम खरा टेम्पररी ऑफिस अमा हांगनबा अयाबा पिरकपगिदमक ZEO बु थगचरी हाइकी मसिगा लोइनना ngasi Indian Red Cross Society IRCS जिरीबाम डिस्ट्रिक्ट ब्रांच की वॉलंटियर सिंगना स्कूल असि सिट सेंगदुना सेमजलबा मतुंग Indian Red Cross Society IRCS मणिपुर स्टेट की चेयरमैन अमदे सेक्रेटरी याउना था असिदा जिरीबाम डिस्ट्रिक्ट लाकनी मसिदा ऑफिशियल ओइना हांगदोकनबा थौरांग तौरी हाइना मखाताना फोंगदोखी ngasi se Indian Red Cross Society जिरीबाम डिस्ट्रिक्ट ब्रांच की याम नुंगाइबा अखोइना ब्रांच सिगी ऑफिस अमतंग टेम्पररी ऑफिस अमतंग तिजरपसि मतम सांगना फंगत लेरबदु डीसी साहेब दा हाना हाइजब मतमदसु मानसु रूमसे असंग लेतबदगी फंगदना लेरपनि अदुबु लाइबक फबदगी अंदक इनौ नौना जेदिओ जिरीबाम खोगी मैडम अमुरासिना हाना मतम सांग सिनदन लेरमबा देमो प्रागी स्कूल की संगलेन असिदा टेम्पररी ओइना मतम खरगी ऑफिस से हांग खुदोंचा पिबिरुम मैडम बु हाइनिंग लितना ब्रांच की माइकेदगी थागत Joint Director Veterinary Hospital Thobal gi mideng makhada ngasi Papal Veterinary Dispensary na Papal Apunba Maira Paibiga Kutsamnaduna Papal Veterinary Office ta lemna hui sing hida kapthokre Thoramaduda Papal da lairiba punna hui nipumapan hida kapthoki haina Papal Apunba Maira Paibiga Secretary CA Santi Devina khanghalakle
Alignment of Teacher Education and School Education as per NEP 2020 haiba thimda yumpham oiduna haukiba irai numitagi chatharakiba seminar ngarang panel discussion ga loinana loisinkhre DGM College of Teacher Education Imphal gi hall number 1 da SCERT Government of Manipur gi meeting makhada 𝐂𝐀𝐍𝐄𝐰 cell DMCTE Imphal amadi Department of Education Liberal College Luang Sangbam ani na punna kuchsamnaduna pangthokiba thoramaduda Liberal College Luang Sangbam gi Principal Professor N Sanjoy Singh amadi Nambol L Sanoi College ki Principal Professor 𝐌𝐀𝐍𝐶𝐰𝐬 ngakpigani 𝐁𝐫𝐴𝐬 Singna moderator oina saruk yaki Thoronga mari lainana wangang loi singna seminar program asida saruk yariba oza sing yauna expert singna fangliba knowledge sing amadi khana nainaraba sing na document oina puthokduna mari lainaba education department ki authorities singda pisinba amadi matamgi yawol matung ina syllabus curriculum da ahongba purakpa ngamnabagi damak punna hotnaminaba thongdang yaminase haiki thoromasida school pedagogy gi subject sing mahairoi sing da takpi tambibagi recommendation sing su thamduna khana nainaki Ngarang District Legal Services Authority Thawbalna Manipur State Legal Services Authority Imphal gi meeting makhada Khangabokta leiba District and Session Court Complex Thawbalda National Lok Adalat pangthokre bench ani thokna khaidokuna pangthokiba Lok Adalat aduda punna case achahum humfu pukhalakpagi manungda case marfu lokhatuna khanakibaga loinana Bank recovery case humdra humdoi settle tawduna lupa lakh 53,000 marfu chani humputra taruk settle tawki loinana lok adalat aduda upfront amount oina lupa lakh 38,000 marfu chani pan ga humpunipan khongat ki ngapigani chamapan ga humpunipan khongat ki bench number 1 da Samom Ibjen District and Session Judge cum Chairman District Legal Services Authority Thawbalna Chairman Advocate MD Loikat Ali Amadi KS Premila Devi Anina bench member sing oiki bench number 2 gi oina Chief Judicial Magistrate cum Secretary Masana E Panmaina Chairman Advocate S Bonita Amadi and Romeo na bench member sing oina sarukyaki loinana matung tarakpadasu miyamna lok adalat ki khuthangda laktuna selting dana matam changdana bank recovery amadi court pending case kaya settle tawbada mateng pangbiyu hainasu District Legal Services Authority Thawal gi maikaitigi khangalakli Society Theater Manipur na sinduna ngarang Wangu Higher Secondary School da hangliba relief camp da Charlie Chaplin live on stage kauba so ama utkre play asi mamangda Manipuri Chaplin haina khangna khraba adudagi theater asina haukiba chahigi me ahum dagi hauduna tongan mafam singdagi lanjelakpa mioi singi damak hangliba relief camp da awaba khangliba mioi singbu ngahak awa pothana ba wakalonda Society Theater Manipur na so asi ngasidagi utpa haukibani dialogue yaudaba acting khaktana miyambu nokhaliba so asida Subhash Chandra Thia matamamagi Chaplin saba hairaga khangna bana Charlie Chaplin gi saktam langki so aduga mari leinana Society Theater gi Secretary Srikanta Potsang Bamna hai hauzik lamda masida thokliba irang asina maram oiduna mayum makai leijadraba miyoi singna relief camp singda changjafam lauduna leiriba miyoi singbu yumda hanjiningbagi wakalda waduna leiriba miyam adubu ngehaktang oirabasu makogi wakal potha hanabasu asi pangthokpani hainasu fongdoki Society Theater na ngasi Wangu Higher Secondary Ground sida Chaplin show ma theater gi maiki de picture bani uli bagi maramdi akoi Wangu Higher Secondary sida masing yamlaba koi lanjelakpa allaman sinlaw sing angang sing sa sing mayam ama leiba makoi gi punsi si hojiki leiba lan sida kuki singna terrorist singna lan darakko sida makoi mai thadok tuna mafam sida khangdura le liba sida no ta oribsu di Society Theater na Mikup amato si nuhan gi haibagi damakta ko na sa pinso si utsabani Thobal District laiba tungan ba maira paibi loop singna amato oina punsinduna chalaigadaba amadi lemna layeng bagi kudongchaba laigadaba lamjing di Edison Rehab Center haina mingthon ba rehabilitation center ama ngasidagi khangabok part 3 lamdaibungda hangdokre khunai kanba apunba maira paibi loop Kukampal amasung apunba maira paibi Thobal District na sinduna khangabok part 3 gi lamdaibungda pangthokpa rehabilitation center hangdokpagi thoram maduda Kukampal gi President 𝐻𝐾𝐍𝐻 amasung tenta apunba maira paibi luki President Moirangthem Sanatombina
डी-एडिशन सेंटर अदु हौनबी मतुंग इन्ना हांगदोखी डी-एडिशन सेंटर अदु हांगदोकपगी थौरंगा मरी लेनना वांगांगबदा खुनाई कनबा अपुम मरा पाइबी लुकी प्रेसिडेंट वाइखोम माइपाकना हाई आइखोगी इरमदा मसिदा ngasimak इनखलकलिबा इचा कया मयाई काबा चिंजाक ताउदुना ममल यामलबा पुंसी कया मांगकिगदबा अदुदगी कंदबा यादे हाइदुना थौबाल डिस्ट्रिक्ट लैबा ममा ओइबी कयाना पुंसिंदुना ngasiगी डी-एडिक्शन सेंटर असि हांगबनी हाइरिबा डी-एडिक्शन सेंटर असिदा लायेंगबदा अचंगबा सेंफम लौरोय मरमदुना सेंटर असी माई पाकना चलाइनबा होटनबदा लमदम असोंगी मिपुम खुदिमंगना अंगमंगम मतेंग पांगबियु हाइना महकना फोंगदोखी ngasiगी थौरम अदुदा डिस्ट्रिक्ट यूथ अफेयर एंड स्पोर्ट्स थौबाल की ऑफिसर एम दिबेन अथोकपम गैस इंडियन की प्रोपाइटर ओ बुदी थौबाल डिस्ट्रिक्ट की तोंगान तोंगान मफम देगी लाकपा मैरा पाइबी लुपसिंग की प्रेसिडेंट अमरी सेक्रेटरी कयासु सरुक याखी हंदक पांथोकदोरिबा लोकसभा मिखलगी मांगोइनना लौखलकपा चेक्सन थौरांगी मनुंग चना ngasi अयुक पुंग 6 मखाइरोम ताबदा पालेन पुलिस स्टेशन की टीम अमना युंगौ लीटर चनिपान फगतपा ngamkhre हाइरिबा युंगौ सिंग अदु नेशनल हाईवे नंबर 102 इम्फाल मोरे लंबीगी बिजोयपुर खुलमनाक्ता लंबीदा लाकपा गाड़ी सिंग चेक तौबदा टाटा योदा अमदा हापतुना पुरकपदा पुलिस ता फगतकिबने गाड़ी अदुबु थौरखिबा अंड्रो मचेंग पातगी हाइक्रूजम अलेक्जेंडर कौबा मियोय अमसुक पालेल पुलिस की टीम अदुना फागतलबा तुंगदा युंगौ सिंग अदुगा कोनना पालेल एक्साइज स्टेशन की ऑफिसर इंचार्ज ता खुसिनखरे संगोम सुंबी मरा पाइबी लुपना सिंदुना ngasi संगोम सुंबी हरि मंदिदा होरी कुमार शर्मना मिफम मपु ओइदुना फम किबा मिफमदा माइफागी लुटिंग बसिंग तरामना ओखरे हाइरिबा थौरम अदुदा संगोम सुंबी मरा पाइबी लुप की माइकैदगी माइफागी लुटिंग बसिंगबु लेंग्यान फी यानदुना इकाई खुमनखी थरमगी वहौदोक पिरदुना थांगजम प्रोजेना हाइकिबदा माइफाना मतम कुइना असम सरकार दा डिमांड तौदुना लाकपसी यामना चाउथोकसनिंगाइनी आइखोगी लोन हाउसिंग ऑफिशियल लोन ओइरे हाउसिंग वालिबसी आइखोगी मयेकनी मयेक असिसु फंगनबा आइखोई पुना होटनमिनसी हाइखी थरम अदुदा सरुक याकिबा माइफागी चीफ एडवाइजर सेराम हेराजेना हाइकिबदा मणिपुरी लोन ऑफिशियल लोन ओइना मसक खंगबिरकपसिदा सरुक यामिनकिबा सीएसओ सिंह पुनमकी माइ पाकपने होनबबु लेप्ट्रबदी सोइदना पंथुंग यौगनी हाइबदुनी ngasi फंगलिबसी अदुना आइखोई पुना तुंगी मिरोलगी दमक होटनमिनसी हाइखी इंटरव्यू अप्लाई तो हो जाती है सिटी मां हजिने खन को इशा नु वरियम दे अब खाजा देना पोस्ट ऑफिस की थबक इंडियन पोस्टल की थबक से पोस्टल की थबक से यामा पे तमु सेंट्रल की थबक को पोस्ट ऑफिस की थबक से कोई ऑनलाइन दे अप्लाई तो बिमी को असी अप्लाई तो उदा ऑप्शन दुगा बराक तंपा कांदे कोई कसार करिंग मझला कानि से बराक तंपा कोई उदगी जो अयाम्बा कोई खुंजन दिकन बा होसे के अजमाना कोई इसा की लोन लाइक तमे इसा की लोन लाइक पारे इसा की लोन कोई बीए एमए पास तो इको नेटवर्क हाइरोकना नोंगाइजिंग नुमित खुदिंगी लेप्तना चथरकपा हाइरोक वांगजिंग रिवर रेजुवेनेशन कैंपेन असिगी मनुंगचना ngasi 15 सुबा ओइना हाइरोक पार्ट 3 हाइरोक पावर सब स्टेशन असिगी मनाक्ता निंगोल क्लब की मेंबर्स सिंगा पुलगा तुरेल अमदी तुरेल खोंबान सेंख्रे तुरेल कनबा चिंगपाट कनबा हाइबसी ngasi हौरकलिबा मिरोल अखोइगी थौदांगनी हाइना फोंदोकलदुना इको नेटवर्क हाइरोकी प्रेसिडेंट सिंथांगंबा लाइस्रमना हाइकिबदा तुंगदा लाकदोरिबा जनरेशन दा अखोइ मियोइबना पूरिबा वाइरिबा मालेम असि मसामौ फना टेक्ट काइदना सिनरम तंगाई फदे अखोइ पुमनमकना होटनमिनरगा ngasiगी मालेमगी काइथरकलिबा अयंग असागी खल मसिना मरम ओइरगा पिरकलिबा अवाबा चैथें कया चपचाना फंगलबने मसिगी मनुंगदा थकनबा चानबा सिजननबा इसिंग फंगलक्तबगे अवाबा सिसु अमने मालेमगी मफम कयादा नोंमनोंमगी इसिंगी अवाबा मयोकनबा हेलकलिबने हेना हाना लैरंबा चिंगपा तुरेल कया मफम मतम चाना कन्नबा होना हौदबना कंगदुना मांगकिबने मसि खंगबिनदुना अखोइ पुना तुरेल कन्नबा होना मिनसी मसिगा लोइनना अवेयरनेस कया पीदुना लुना नाना थमसी हाइबगिदमक इको नेटवर्क हाइरोकना कैंपेन असि चंगसिलपन कैंपेन अमनि हाइकी नेटवर्क हाइरोकना संडे खुदिंगी लेप्तना तोरेन सेंबगी थबुक चथजरकपदु ngasi 15 सुबु ओइना हाइरोक पार्ट 3 गी हायर सेकेंडरी स्कूल गी कुंभम मपा हाइबता अदुगा हाइरोक पावर सब स्टेशन जी मनाक्ता तोरेन सेंगोक्सबनी निंगोल क्लब की चलसिंग पुलगा ngasi जी को नेटवर्क हाइरोक की सुंगबा कैंपेन गी मनुंग चना हाइरोक वांजिंग रिवर से सेंगोक्सदुना लाकली मखा ताना सुइखोय अदुमक सेंगोक्सगनी तोरेन कनबा पाचिंग पा तोरेन कनबा बसे ngasi गी हौरकलिबा मिरोल अखोय गी थौदांगनी तुंगदा लाकदो generation da akoina asigumba wairiba puriba mafam sing ase masamau fana tekta kaidana sinaram bai base ngasi ge koi thoda
ngasi gi mirol akoi gi thudang ne base akoi punna mangna khangminar kanda akoi punna hujiki ngasi gi malem gi lakliba ai ngasa gi kaithar liba khalla sigi lana se punna thengnamina si mi khar khaki thudang oibe yaroi isa isa gi thudang mangni khalla kanda thengnamina dragadi mai pakpang ngamloi. The Sunsilk Serum Mega Miss Northeast 20th Edition winner की title फंगलखरबी Miss Monica Konjengbam ngasi harau taramna okre Sagolban Lion Jam Lairakta Laiba Brownie Club na sinduna laikai asiki community hall da pangthokpa taramna opagi tharamadуда laikai gi maira paibi advisor and iveyaima club ki advisor Lion Jam Sasikumar Miss Tarakhrabi Monica gi apokpa Konjengbam Gitchandra amadi apokpi Konjengbam Ongbi Sovitana maru oiba music oina saruk yaki Miss Monica gi mafam da club ki maike de angamba khudol tamduna makha tarakpa kaya da su lamda masigi mai purakna ba iyaifa fauzat piki Chaliba tha asigi manga da matam sangna poirei itagi advisor oina thaupurambi sanasam evem hal leimana manung matam chadana ikhang khangaudana laikidabada poirei leimarol maira paibi apunba Manipur khoyathong Imphal gi maikeidegi awaba phongdorakli Dehradun da pangthokiba Senior National Jiu-Jitsu Championship ta gold medal ahum purakhraba Sanaroi Singh harau taramna okre ngasi New Chekon Road ta leiba Jiu-Jitsu Association of Manipur gi office ta pangthokiba thoram maduda gold medalist Sid Hussein Sayed Amadi Milan Hussein anibu taramna okpagi reception program ama pangthokre haukiba February 22 degi 23 fawba Dehradun da pangthokiba Senior National Jiu-Jitsu Championship ta Sayed Hussein Sayed na kilogram 108 ki fight category amadi ne waza category da gold medal ani lauki loinana Milan Hussein na kilogram marfo mangagi ne waza da gold medal lauki thoramadu da Manipur gi mai purakraba sanaroi ani da lengyan fi amasu atamba khudol piduna harauta yamna pukning thagatki akoi handaki Senior National Dehradun Pangthok gi Manipur gi oina sanaroi taru akoi represent tawai madu ji manungda gold medal ahum akoi mai pangna purakpang ngre madu proime event jino ni waza sana da gold ani aduga fighting event da haibo chanore gi nakal leire solution amadi bilan taisin sina gold kure aduga simple na gi manendo inchi ko bai nakal leire adu handaki national championship asida akoi Manipur na han moina represent tawbani represent of was the gold medal on professor with so much men nominated by Manipur. Hazero bida maru iba pa amuk hana pizari. Manipur thugai ba pamba singi makuta lan pamde haiduna surrender tawbudi ngamloi haina Chief Minister N Birena phongdokre. Ticket tanaba laite tanage khande party ke ahal singna adum mikhal thengneja sanu haina Rajya Sabha ke member ningthau laisemba sana jawbana haikre State ki issue ke ada amat to oina puna thengna minana ba state level coordinating body ama semna ba thabak paikhatlagani haina taragi chaisu gi chairperson khaide manina laukthokre amadi modbung da 𝐂𝐅𝐴U gi kedar singna yu thai haiduna tamthina fubada kuki ani sire amathina sokle miyamna 𝐂𝐅𝐴U gi finance secretary gi dukan mai thaduna mangta khankhre ngasiguna notice window na sandukchaba numidangi Manipuri paw matang ase loijare miteng tabiri bisingba mukhana khurumjari Kaina Thoram Urvasramda Ekhoi Khwai Pumnamapu Naukonbiramba Sri 𝐶𝐶 Mahaki Nungsijaraba Imung Manung Sagainatei Amadi Marumapang Khwai Pumnamapu Thadoklamlaga Haukiba Tang Taruk Lisangani Kunmari Firing ki Kunmangani Kuntaruni Panba Yumsakai Sanumita Vrindavan Prapti Oikre Lakliba Tang Taramathoi Lisangani Kunmari Ningthokaba Numita Asti Sanjay Lokhatjaraga Lakliba Tang Taramapan Leibakok Panumita Chira Usab Din Thokle Numit Asida Laikidrabagi Atmana Ingla China Laser Nabagi Damakta Ngamzaba Haira Kredam
Hari Sankritanga Loina, Sri Harigi Charinda Kachalori, Palaksha Asida, Brahman Vaishnav, Ahlaman Amadi, Marumapang Kwai Pumnamagna, Matam Chana Lingpiraktuna, Harinam Shravan Taubiranaba, Patrana Nimantran Kachari, Vinitgan, Ningombam Subadani Devi, Mama, Ningombam Ongbi, Maya Konjengbam, Sadarmini, Ningombam Rajendro Singh, Makura, Ningombam Ningo, Sophia Sanatombi, Machanabi, Oinam Suranjoy, Masenupa, Ningombam Ongbi, Priya Devi, Manau Nubi, Marcus Ningombam, Machanupa, Thain Sana Avi Ningombam, Machanubi, Humlengamba Abo Ningombam, Machanupa, Mafam, Okram Jutek, Kitnapanu.